Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La hawla wa la quwwata illa billah, la hawla wa la quwwata illa billah, la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, banyak-banyak kita mengucap syukur ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Senantiasa Allah subhanahu wa ta'ala terus menerus memberikan kita taufik hidayah, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala segala-galanya kepada kita sehingga kita bisa sama-sama kembali ialah melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah subhanahu wa ta'ala dan juga disuruh oleh baginda kita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ialah kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah di masjid yang kita cintai ini, Masjid Babur Rahmah. Mudah-mudahan kita semua selalu mendapat rahmat Allah subhanahu wa ta'ala dan menjadi semua amal ibadah kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala, menjadi penebus segala dosa-dosa kita dan menambah-nambah kemuliaan kita di dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian kita membicarakan hadis yang ketiga, al haditsus salis an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha ta'ala yanzuru ila wajhi syekhi sabahan wa masaan wa yaqulu ya abdi qad kabura sinnuka wa raqqa jilduka wa daqqa azmuka wa qataraba ajaluka wa hana qudumuka ilayya fastahyi minni fa ana astahyi min syaibatika an u'adzibaka finnar. Riwayat daripada Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an telah berkata, ia telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala memandang kepada wajahnya orang tua itu pagi dan sore. Orang yang sudah tua, orang sudah tua itu tarifnya adalah menjawaza arba'ina sana. Orang yang melewati umur 40 itu tua sudah. Bila orang tuh 40 ke atas tua, nah itu tarifnya. Ada juga merasa masih anom lagi seorang ya, 50 makinnya lagi 40, makanya sebenarnya itu sunnah, padahal itulah sunnah bila sudah 40 ke atas itu aja betungkat. Betungkat itu sunnah Nabi. Nah kenapa ya? Supaya tahu diri seorang itu sudah kada lagi sudah mangana, kada lagi kelakuan kada bagus, sadang sudah. Nah bahkan dalam riwayat yang lain Al Imam Abdul Al-Haddad rahimahullah ta'ala menyebutkan, iza jawazal arba'ina, apabila sudah melewati 40 tahun tetapi dia tidak berubah lagi kelakuannya, maka mukanya itu setiap hari disapu oleh syaitan. Hadza wajhun la yuflih, ujar syaitan nih. Ini muha orang kada beruntung. Bila kita nih ya kita ini merasa 40 tahun saat numpang masih ya Allah, tapi Nabi memandang Tuhan sudah
Sudah habis masa kita habaramian. Habis sudah mulai kita balik. Nah, sampai umur 40 tuh rahatannya apa hendak keduniaan macam-macam. Tapi dibatasi ketika kita sudah umur 40 tahun tuha tuh sudah. Nah, jadi tandanya kena ada behuban kena. Nah, uban tumbuhan sudah. Nah, ini ujian Nabi kita juga. Dan orang tua itu dapat pandangan Allah Ta'ala pagi sore, dipandang terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diperhatikan terus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini keuntungannya jadi orang tua tuh. Yanzuru ila wajhi syekh sabahan wa masaan. Ujian Nabi, sungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala memandang kepada wajahnya orang tua itu pagi sore, diperhatikan sudah. Wa yaqulu, dan berfirman Allah Ta'ala nih, ya abdi, wahai hambaku, ujar Tuhan, qad kabura sinnuka, sudah tuha umur pian, waraqqa jilduka, tipis kulit pian sudah, kada kancang lagi, lirut sudah. Yang lain ulun mah inilah. Wadaka azmuka, dan lemah tulang engkau sudah, kada lagi Tuhan kuat tuh, kada lagi sudah. Mulai 40 tahun tuh orang mulai tarasa tuha tuh sudah. Iyalah, cuma ya kalau nang bina ada timbul sesingot dikarik pulang. Bila ada huban tumbuh cabut pulang. Kalau perlu disamir pulang, kada ada tuh-tuhanya. Nah, berjalan masih kayak orang, tapi Tuhan memadahkan tuha sudah. Waqtaraba ajaluka, sudah dekat ajal ikam sudah ya Tuhan. Ya abdi, wahai hambaku, sudah tuha umur pian sudah, tipis kulit pian sudah, lemah tulang pian sudah, parak ajal pian sudah. Ajal itu kita waktu pian parak habis sudah. Kada mengutani lah. Wahana kudumuka ilayya, dan hampir kedatangan engkau kepadaku ya Tuhan sudah. Parak datang sudah ikam sudah. Pastahyi minni, malulah olehmu kepadaku ya Tuhan. Besupan-supan pang lawan undani ya Tuhan. Sadang sudah, kada lagi nang gawian tu nang malaya-laya atau ampi sudah. Nih kita ini membacakan inilah, bukan ulun menasihati pian tu kada jangan merasa bah ini aja bisa-bisa, kada. Artiakannya, dan memang itu artinya pastahyi minni, malulah olehmu kepadaku ya Tuhan, hai orang Tuhan. Fa ana astahyi min syaibatika, aku malu ya Tuhan daripada huban nikam itu, anu azibaka finnar, aku supan ma'azab orang nang behuban dalam neraka. Aku jar Allah Ta'ala kada sudi hati, rasa kada nyaman ma'azab orang tuha tuh kada nyaman dalam neraka. Ada ngai paham-paham aja tuh situ jatuhan sudah. Mudah kayak itu dijaka kita tuli madahi itu nah. Sadang sudah ampe sudah. Nah, ini Rasulullah memadahi, dipandang terus ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala orang tuha itu pagi sore. Dan Tuhan bernasihat terus, wahai hambaku, tuha sudah. Kulit pian tuh lihat-lihat udah berubah, sudah kada kancang lagi sudah. Biar nang kayak apa aja minum madu kah, minum napanya kah. Ya, kada kayak orang nang 25 lagi sudah. Gaya. Cuma kekuatan bina asa merasa sanggup terus ya. Rasa nih kada merasa sudah sarang dihiya orang kaya ya. Yang dia kaya bang, tambahi kaya anom ya. Nah, tambahi lagi. Jangan belum beban lagi ya, belum ya. Padahal umur kita sudah lebih 40 sudah. Nah, waktara, jadi itu seruan Allah Subhanahu wa Ta'ala lawan orang. Kenapa alasannya? Fa anna astahyi min syaibatika. Aku malu ya Tuhan dengan sebab huban pian itu ma'azab pian dalam neraka, artinya aku ya Tuhan malu ma'azab orang tua, sian sidin. Bagi kita orang tua sandal misalnya manakala melayang-layang, napa kaya pian cari napa? Sandalku mana? Suara aja ada lagi, sandalku mana? Ada kayak itu sudah.
mana sendal. Oh itu tuh. Nah kita juga kasihan, Allah Taala Bang lebih kasihan lagi. Maka ujar Tuhan malu sudah, ampe sudah, cukup sudah. Nah, itu apa pesan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ujar Rasulullah dalam hadis lain adalah ma min nabiyyin illa masya ilayya wa sallama alayya lailatal mi'raj illa nabiyyun wahidun qala li Jibril imshi ilaihi wa sallim ya Muhammad la li kaunihi abdalu minka bal li syuyukhatihi hadza nuhun syaikhul mursalin. Jadi ujian Nabi kita tidak melewati aku, tidak ada daripada seorang Nabi kecuali nya berjalan menunti aku dan mengucap salam lawan aku di waktu malam Lailatul Mi'raj. Di waktu aku diberangkatkan oleh Allah Ta'ala malam Isra Mi'raj itu nabi-nabi nih datang lawan aku, assalamualaikum ya Muhammad, selamat datang. Sabadataan ya Nabi mendapati aku. Nah, kecuali ada sekung Nabi nang kada datang lawan aku dan aku jen Nabi disuruh mendatanginya. Faqali Jibril, ujar malaikat Jibril, ya Muhammad berjalan datangi itu. Bukan karena inya lebih abdal daripada pian, karena inya Tuhan sudah. Sin Tuhan. Siapa garang itu jen Nabi kita? Nabi siapa? Haza Nuh Syaikhul Mursalin. Itu Nabi Nuh, Nabi paling Tuhan itu. 1000 tahun umur Nabi Nuh. 900 tahun jadi nabi. Ada riwayat mulai umur 50 tahun jadi nabi sampai 1000 tahun. Paling Tuhan Nabi Nuh. Nang lain, assalamualaikum ya salam datang ya Rasulullah sama salam. Nah, nabi-nabi nang mendatangi Rasulullah. Tapi aku ada aja nabi seikung nabi nang aku disuruh malaikat Jibril mendapati. Bukan karena dia lebih mulia daripada pian, karena sidin Tuhan datangi sidin. Nah ini Rasulullah pun juga disuruh beradab lawan orang Tuhan nih, ya enggak? Kenapa ya? Ya tadi tuh Bang, tuh pengalamannya macam-macam. Dan Allah Taala pun kada nyaman, malu aku aja Tuhan, maazab orang tua itu. Nah, kemudian cuma kita aja lagi ya lo kadang-kadang nih ya lah kita nih ada aja orang tua kadang mudah-mudahan kita nih Tuhannya beribadah aja lagi sudah ya. Mudah-mudahan kita tuh hampir sudah nangkat kada bagus sudah sedang sudah. Kadang-kadang ada orang tapi bila pian sembahyang nih kayaknya insya Allah kita jamu sudah tuh hajar. Nah ya malakan ini kira-kira tuh. Ya kita nih kalau kada sampai Tuhan kayak itu nang kita takut akan ini kalau kada sampai Tuhan mati misalnya nah apa dibawa lagi ya. Kalau kita maksiakan dunia, maksiakan usaha, maksiakan apa nang kita hadapi, capailah cita-citamu setinggi langit jar. Nah, baik ke langit kita ada dapat cita-cita kita. Aku harus kayak ini macam-macam. Nang kita targetakan itu akhiratnya itu kenapa kita nang kita bawa itu. Nah, karena aku ya Tuhan malu juga. Kasihan juga aku ma'azab kalau sudah Tuhan maksiat paksa aku azab, tapi aku ya Tuhan kadang malu Pang. Cuma karena kayak apa lagi sudah peraturan Allah Taala sudah bila melanggar ini ada hukumannya. Nah, kalau sudah kita umur 40, umur 50, itu sudah masjid aja kita datangi lagi sudah. Pengajian aja lagi, kitab aja dipingkuti lagi. Seharusnya kayak itu aja Tuhan nih. Aku malu namun kan bu ibadah buju-buju mau pian buju-buju beribadah. Tuhan sudah. Aku pun ya Tuhan kena kada maazab pian. Artinya ujar sebagian ulama kita, bila orang tuh sudah Tuhan tuh beribadah, insya Allah tuh dosa-dosanya yang dahulu tuh diampuni Allah Taala aja. Kenapa ya Tuhan kada maazab kita? Aku malu aja Tuhan maazab orang Tuhan. Kenapa ya? Karena orang itu rajin beribadah. Tapi amun inya kada malu lawan aku, paksa ku azab mau kada mau, biar sudah Tuhan, biar uyuh macam-macam, paksa kayak dipukul juga kayak itu nah. Mudah-mudahan kayak itu Tuhan. Jadi bila kita sudah umur misalnya mudah-mudahan ya Allah kayak itu tuh sadar-sadar kita berataan. Nah, itu kita terutama nang menyampaikan itu kan. Ya, yang mudah-mudahan istiqamah kita sudah istiqamah sembahyang subuh turun pengajian turun kita sadar sudah. Kenapa yo? Karena dunia ini ya kayak itu Bang sudah dikejar-kejar laju pada kita bukainya. Nah,
seharian menjagai jagaan seorang nih, ya kada tentu jual rezekinya situ menjatuhan rezeki 200.000, 200 saya mendasar rezekinya biar di rumah kan ada nama antari. Nah, kita nih amun kada ke pasar, amun kada berjualan, amun kada diano, bakal kada jualan kayak itu tuh. Kada, sama-sama aja orang nang di masjid mendapat mencari rezeki juga, orang nang di pasar mencari rezeki juga, orang menuntut ilmu mencari rezeki juga, orang nang kawin menambah rezeki juga itu. Ujar Sayyidina Umar, iltamisur rizqa bin nikah. Tuntut rezeki itu dengan kawin. Pas kawin alhamdulillah, tertukar kendaraan, tertukar mobil, tertukar rumah. Dahulu habis terus duit kada mau sugi-sugi. Nah kadang-kadang memang kayak itu sudah jalannya Tuhan maulakan. Orang yang ngajin sembahyang subuh, ujian Nabi kita napa rakaatan minal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sembahyang subuh, 2 rakaat sunat subuh itu lebih baik daripada dunia serta isinya. Artinya sugih benar sudah. Alpat 100 buah dapatnya sembahyang subuh 2 rakaat, sunatnya aja kalah itu. Kenapa ya? Pasti orang tuh disugihkan Tuhan sudah. Minimal sugih hati dulu. Bila orang tuh lah rajin sembahyang sunatnya aja tuh apalagi sembahyang subuhnya berjamaah pulang, itu pastinya merasa kaya di hatinya sudah. Nyata tapi kepingin lagi. Melihat kadang-kadang orang tuh lah nang laluan tuh, bakal begawian gabuannya tuh jas. Nang lambat bulik daripada masjid dudukan kan aja. Cair terus bang ya. Kada juga, kada berduit juga. Cuma hati nih nyaman sudah. Hati nang ini sugih sudah kita. Hendak nang kaya itu tadi. Nang jar Nabi tadi itu. Orang nang sembahyang rakaat nih 2 rakaat sunat fajar itu Nabi memandangkan harap pada dunia serta isinya. Artinya mun orang itu berisi sebuah mobil itu kalah masih dapatnya itu. Maka ya Pak, maka seorang miskin juga kayaknya iya Tuhan bisa aja menyugihkan hati itu nah. Amun Tuhan kadang menyugihkan hati pian man kanat himmatuhu lid dunia ujian Nabi, siapa nang kepentingannya dunia Allah akan cerai beraikan segala perkaranya. Kada mau tuntung, sudah kita riwayatkan hadis itu. Kada mau tuntung urusannya. Bila kita nih mengajar dunia, pacangan jauh. Kita batis 2, ini 4 batisnya. Nah, laju pada kita. Mbak kita berdiam datanginya kita. Begitu sembahyang Allahu Akbar. Lalu ada SMS WA nih. Jual kata tanah pian aja. Anu aja. Oh datang itu dunia. Amun kita datangi, kada datanginya. Gengsinya. Nah mudah kayak itu Tuhan. Tapi ya Tuhan, ujian Nabi kita, bila kepentingan kita dunia nih lah, keseharian kita kada kawa kada kita ibadah tertinggal terus itu kada menyamani juga. Urusan kita kada bakal selesai. Nang kedua, datang dunia aja Nabi sekadarnya aja. Tapi apabila kita itu mengajar akhirat, maksudnya mengutamakan akhirat, dunia ini dapat juga. Nah maka Allah akan selesaikan masalah kita. Nang kedua apa lagi? Nang kedua dunia datang kita kada hendak lagi sudah. Artinya menawarakan diri sampai kita ini apa ngarannya kada kawa menolak lagi sudah. Nang kayak itu. Orang makan 2 yang hikmahnya kita di masjid luar biasa. Bila tuntung sembahyang subuh Jumat, subuh Ahad makanannya lah. Itu ilmu dapat parut kanyang ya Ustaz Ar rajin. Nah, itu nanya dulu. Nang di luar Bang makan 2, nang di dalam Bang makan 2. Itu nyata dulu. Kadang-kadang mungkin apa tahan pulang satu malam ada pulang. Bukan masjid sarwanan ya. Iya pulang tuh. Enggak kanakan tahu benar bila ada tahlil panjang pecangan makanan. Ya, itu rezeki min haitsu la yahtasib kadi direncanakan ada. Yakin aja kita sudah lawan nangka itu sudah. Besar rezekinya sampai kita. Jangan sampai kita ditipu oleh dunia nih. Sehingga kita sampai ke Tuhan. Kayaknya namun sudah kita nang duit nang banyak tadi nih mbak pariksa ke dokter pian cuci darah pak aja seminggu sekali habis pian beli kayak apa aja duit beribadah kada kawal lagi segala-galanya Tuhan sudah dibawai orang sembahyang tahajud dibawai orang sembahyang tasbih nah aku lapah aja. Amun kita sudah biasa sembahyang tahajud, sembahyang tasbih, sembahyang macam-macam, pas Tuhan kada kawal lagi, wajar aja. Tapi kalau kita Tuhannya kada bermodal, waktu muda kada bermodal, Tuhan ngalih mencari modal sudah, kita kada semangat lagi sudah. Siapa imamnya tarawih aja? Aku 468 aja lah jar.
kada kawa aku 20 kada kawa lagi sudah. Nah lain kita sudah dahulu banyak bayi simpanan sudah, banyak kayak bayi si anu sudah. Jadi mau kita sedikit kada apa lagi, Tuhan maklum aja orang tua kada kawa. Tapi kalau kita lagi mudanya, lagi kita kada ada bayi bermodal apa-apa, mau kada mau kita tuha bermodal. So, untuk apa? Kan untuk menukari nang dijanjikan Allah Ta'ala surga nih. Al jannatu ghaliyah ujar Nabi, surga itu mahal harganya. Kada kawa kita sedikit-sedikit aja, asal ada aja kada kawa itu. Riwayat daripada Sayyiduna Ali karramallahu wajah, anna wa hukiya anna Aliyan radhiyallahu anhu kana yazhabu ilal jamaah li salatil fajri musri'an, bahwasanya Sayyiduna Ali radhiyallahu an berangkat sembahyang subuh berjamaah musri'an dengan segera. Nah Sayyidina Ali ini lah sidin sungsung supaya jangan masbuk, supaya jangan nang apa tertinggal nih rakaatnya. Palakiya syaikhan fit tariq, lalu di jalan batamuan lawan orang tua. Batamuan lawan kai ya, pit tarik di jalan. Yamshi qudamahu ala sakinati wal wiqar fi silki tarik, yang mana si kai tadi berjalan di muka dengan tenang, dengan tunduk jalan begamat. Karena kai kada kawa gagabang mun anom ni kita langsung aja kai ini kada kawa begamat sih begamat berjalan karena orang tua tadi nih. Wa ma marra Aliun radhiyallahu an takriman lahu wa ta'ziman li syaibatihi, dan tidaklah melewati oleh Sayyiduna Ali lawan orang Tuhan kadang-kadang mendahului sidin bagamat. Nah, Sayyiduna Ali ini anak laju padahal cuma ada orang tua di muka. Nya memuliakan orang tua itu ada keuntungannya, ada fadilat. Ujar Nabi kita ma akrama syabun syaikhan li sinnihi illa qayyadallahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi. Tidaklah memuliakan seorang pemuda akan orang tua karena Tuhannya, kecuali Allah akan mentakdirkan baginya orang yang akan memuliakannya di waktu Tuhannya. Bila kita nih lagi anom nih yang lah merasa anom masih pada Tuhan sudah juga asal melihat orang Tuhan ampun anu asal orang anu masih jar, melihat si anu pindah janggut macam wah aku masih sedikit lagi jar. Nah kita tuh perasaan gitu bang sudah, padahal Tuhan juga sudah anak berapa sudah ya Ustaz juara nah mudah kayak itu tuh kita tuh. Jadi ujar Nabi kita nih, bila kita nih memuliakan orang tua, hormat, menghargai, mendahulukan orang Tuhan ya karena ayo pian dulu jangan bawa sorong tuh ya jauh mendahulukan orang Tuhan dulu, jangan orang tua saya ulun belum nah ini kaya belum aja kayaknya dulu kaya pian tiwas lambat datang jangan tiwas di luar aja. Nah ayo aja dahulukan sidin, niat kita memuliakan sidin, maka Allah ujar Nabi kita akan mentakdirkan bagi kita nih orang yang akan memuliakan kita ketika kita sudah tua. Ujar Imam Ghazali atau Imam Nawawi kalau nggak ingat, itu janji Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bagi orang yang memuliakan orang tua itu Allah akan menyiapkan orang-orang yang akan memuliakannya di waktu tua. Artinya kada bakalan sia-sia hidupnya. Banyak orang yang membantu sidin tuh kena sidin Tuhan nih banyak menghargai sidin, tapi sidin tadi itu baharinya kayak apa dulu? Oh dasar kai itu bahari lagi nang arwah si anu hidup nang kai nang bae sidin tuh bang nang mamalingkan sandal malihakan kandaran sidin kemudian ulun mairit pian kaya pas nang mairit tadi uji Imam Ghazali pertama Allah siapakan orang yang memuliakan sidin. Yang kedua itu berita gembira bahwa kita pacangan panjang umur, pacangan jadi orang tua juga. Bila kita ini memuliakan orang tua, janji Allah Ta'ala ada orang yang akan memuliakan kita di waktu kita tua. Itu jadi Imam Ghazali berarti kita panjang umur kena. Jadi amalan panjang umur muliakan nang Tuhan, dahuluakan aja. Napa ya nak bakalah aja nak anom nih bakalah aja kayak itu istilahnya tuh ya banyak bakalah niatnya napa? Niatnya memuliakan sidin. Mudah-mudahan kita panjang umur dan mudah-mudahan kita tuha kada sia-sia.
Ini sandal sidin dibuangi kekanakan. Hilang taruh sandal kai. Tongkat sidin dibuang orang. Kadang-kadang sepeda motor alih orang berdahulu. Orang bulik berdahulu. Mana sandalku? Mana pin mandak kayak mana tuh yang tadi aja. Kali dihargai Tuhan ini nah. Kayak singgah dulu minum, kada ada yang marawa juga. Bah kemana sidin hati? Sampai ti orang hapulang sidin tadi nih. Itu lihat aja. Mungkin kesalahannya yang lah. Dahulu lagi anom, katuju mahulu-hulut orang tua. Katuju membuang sandal kai. Katuju nang kayak berdiri aja dulu pian. Kada mau bakalah orang tua. Harus seorang pas Tuhan. Kayak itu gini juga. Nah itu. Nah jadi Sayyiduna Ali kadewani mendahului orang tua tadi itu. Nah, hari ini orang tua menang dulu ya Allah. Dan memang orang tua itu menang dahulu sudah ada kawai sudah. Nah, memang harus kita muliakan. Nah, kenapa jenah begitu tuh? Laisa minna man lam yuwakkir man lam yarham sagirana wa lam yuwakkir kabirana. Bukan golongan kami orang nang kada menghargai nang kakanakan, kada menyayangi nang anom-anom dan kada memuliakan orang tua. Ya mayan Tuha memuliakan nang Tuha paham-paham lo nang anom pulang bisa-bisa lo nang tua ya kayak itu bang sudah. Jangan juga mantaman nang Tuha. Tuha taulah aja. Itu hanya datang ngada aku dahulu aku tuh bang berataan. Itu masih bingusan bahari aja. Nah, ini orang Tuha sombong pulang nih. Ada cocok juga kita pakai ya nang anom bisa hargai nang anom pulang bisa-bisa supaya kita dimuliakan Allah Ta'ala juga. Nah, kadang-kadang orang Tuhan ini bisa juga bang nang pengarasan yang tersinggung nang Tuhan lah. Wah, ada kawa tuh bang, ada mau kalah tuh bang sudah. Ngalah nih janggutnya putih pada ikam ya. Dosa pandai lagi nih jangan pajar kaya aja sudah. Rapat bila ada orang tua kalau pandai lagi na anom sudah sedikit sidin ini jangan tersinggung dua nih lagi berapa lah jual menyambat nih lah. Nah jadi jangan anom nih aku mah apa bang hadir aja ada sidin dulu aku pandai lagi karena si sidin nah karena ayo dah kain aja sudah aja belum lagi na anom mengeluarkan pendapat sudah kain aja sudah aja empat tijarku aja sudah aja pangkai diam ikam anom tahu lah aja. Nah ini kan bisa juga salah juga nang kayak itu kita dengarakan dulu nah panang bagus ayo aja opertikam jatuh hay aku nah panang bagus saja jangan jopang nah terserah situ aja sudah meraju sekalinya sidin dah aku nikahin apa pengerita pakai juga lagi apa bang situ aja lagi sudah aja itu meraju ngarannya yang tersinggung juga nih lah. Nah, ini kayak itu bang sudah kehidupan kita nih ya Allah kayak itu bang sudah kita nih ya merasakan gini jadi Tuhan orang Tuhan juga mau hendak dihargai waktu itu Tuhannya hargai na anom dulu mau hendak kita menghargai orang dihargai kita Tuhannya hargai orang Tuhan juga. Nah, kadang-kadang kita melihat ada misalnya makasihnya kai itu lihatin anak sidin aja mengalahi anak sidin aja mamai lawan abahnya kamu tepian tuh aja kenapa aja kita ini mungkin apa salahnya nah kita mudahan jangan kayak itu juga. Anaknya aja wani, orang pang kada menghargai juga. Nah ini kita takutannya tuh itu. Kalau kesalahan kita juga, baharin kayak itu. Nah, makanya kita bila ada orang tua tuh, jangan tapi macam-macam kita. Jangan tapi kita napangarnya mahwali sidin nang balebihan, nang sampai-sampai si maraju macam-macam misalnya. Kayaknya kalau kita ketulahan waktu Tuhan kita juga menangis kayaknya. Kekanakan gak ada paham-paham loh aku bungul benar sidin jar. Bungulinya aku nejar orang kaya dibunguli sidin dibunguli kekanakan dan apa yuli aja. Nah kita mungkin dahulu pernah membunguli orang tua juga. Sehingga seorang tua bunguli orang juga sekalinya. Nah itu pang sudah jadi kita ada kawa itu apa jurang tenang apa istilahnya itulah apa karma itu ada bila macam-macam waktu mudanya selamat Tuhannya kena berakibat kena. Terus kemudian punya mau mendengarkan pian ada aja masuk-masuknya ke talingnya punya kada masuk juga minimal meladum dulu hari ini dulu itu nah kita nih yang Tuhan anom nih kayak itu nah ada ya itu hikmahnya apa nggak pelajaran tuh alhamdulillah karena aku hari ini nah nang jangan anom karena aku juga aja nah itu jangan gurunya yang bisa diki
Ngapa disambat-sambatnya nang tuha-tuha disindir aja. Kadang anu pun disindir juga itu nah. Sama aja. Jadi ujar Nabi kita, ujar Sayyidina Ali nih, kadewani sidin. Takriman wa ta'ziman li syaibatihi, karena sidin memuliakan tuha tadi. Hatta hana waktu tuluy syamsi, sampai waktu terbit matahari parak sudah. Tuntungan sampai yang subuh nih kain ini betul mat berjalan bagamat benar. Falamma dana syekhu ila bil masjid falam yadkhul masjid. Pas parak lawan masjid si kai tadi sakanya tarus. Kan ngalih bener nang Tuhan leh. Nang anu memuliakan sudah. Kayaknya sidin tarus sekalinya. Pak Alima Aliyun radhiyallahu anhu annahu kana minan nasara. Oh ternyata nang balalu tadi kai tadi itu lain orang Islam. Orang Kristen sekalinya memuliakan sidin. Kada tahu Bang. Bari tulis nang kanang belalu-lalu tuh kada Islam. Orang lalu sembayangan, seorang lalu aja tuh lain Islam tuh. Bari, wah ini jangan lagi sampai kada Islam aja. Bari itu bila kada sembahyang ke masjid, munafik sudah. Nyata sudah. Jadi para sahabat Bari itu bila nano, karena Nabi mana kayak itu mancam. Ya Nabi kita bila orang itu napa ngarannya nih kada betah di masjid nang kaya burung dalam sangkar, itu sifat orang munafik. Apabila tenang seperti air ikan yang ada di banyu, itu tandanya orang beriman loh. Nah kita nih, nah itu boleh hati kita sangat apa kada betah. Jadi tuhuk menghargai sidinnya sudah, parak matahari timbul sudah, sekalinya imbah parak masjid berlalu sekalinya. Naham Sayyidina Ali. Ya kada apa-apa juga aja tetap memuliakan tadi. Kemudian sedikit lagi, falamma dana syekhu ila babil masjid falam yadkhul masjid fa alima sudah. Pada kala Aliul masjid, Aliun al masjid, lalu Sayyidina Ali masuk ke dalam masjid. Masuk langsung sidin alhamdulillah ternyata wajada Rasulullah sallam fir ruku'. Ternyata Nabi alhamdulillah masih rukuk lagi. Berarti mun masih Allahu Akbar. Ini kita boleh, kita kada masbuk langsung datang Allah langsung air rukuk lagi sudah, kada usah baca Fatihah lagi. Kalau baca Fatihah bismillahirrahmanirrahim masbuk ini. Nah padahal matahari pada timbul sudah, berarti lawas bana Nabi ini rukuk sampai. Nah kenapa ya patawala ruku'a miqdar ruku'a ini sampai Nabi memanjangkan rukuk sampai di sabuting sekali rukuk tuh nang kayak 2 rukuk. Tapi tahu kalau Nabi sudah rukuknya Nabi itu kayak berdiri lawasnya lawas nang kayak itu. Hatta adrakahu Aliun radhiyallahu an, sehingga Sayyidina Ali berdapat lawan rakaat tadi. Imbas Sayyidina Ali datang, rukuk sudah. Allahu Akbar. Alhamdulillah kada masbuk. Nah. Kenapa? Qala ya Rasulullah, imbas tuntung sembahyang 5 tawal tarruku fi hadhihi salah. Ya Rasulullah, kenapa maka pian panjang hari ini nih rukuknya? Ujar Sayyidina Ali imbas tuntung sembahyang nih. Ma kunta taf'alu misla hadza. Dan kada suah pian manggawin kayak ini. Jadi ujar Rasulullah menjawab, lamma raka'tu wa qultu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, aku membaca subhanal azim kama kana wirdi wa aradtu an arfa'a ra'si, ketika aku hendak mengangkat kepalaku, hendak bangkit, sami Allah, datang malaikat Jibril. Tahan ya malaikat Jibril dulu, jangan bangkit. Tuh Sayyidina Ali belum sampai lagi. Jangan bangkit dulu. Karena Sayyidina Ali ini kada suah masbuk. Jadi dihadangi sampai malaikat manahan. Amun kita napa masbukan ini tinggalkan tarus saya lagi sudah. Menghadangi ya Allah, ayatnya sambung. Hadangi aku aja sampai bodoh. Oh ya. Ya istilah badaham-daham nih. Nah, kada ayatnya pendek pun masbuk juga kita. Apalagi nang panjang masbuk, nang pendek bikinnya lagi. Itu terusakan nanti was lambat. Nah kalau Sayyidina Ali ini kenapa maka sampai malaikat Jibril turun ini sini kada suah masbuk. Nah jadi demikian, jadi pas ya masbuk aku masbukam di sini. Tahan ya Rasul, jangan bangkit dulu. Ditahani oleh malaikat Jibril di belakang nih supaya Rasulullah jangan bangkit tuh. Sayyidina Ali belum sampai lagi. Nah itu kenapa? Karena ujarna malaikat Jibril Sayyidina Ali memuliakan kai. Tuh nah kan sekalinya kayaknya berlalu warak sekalinya. Nah, jadi tetap dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala kada masbuk Sayyidina Ali tadi. Nah, kemudian
Fahadara Jibril wa qala ya Muhammad inna aliyan yasta'jil lil jamaah. Tuh Sayyidina Ali baca-baca anak sampai yang berjamaah sekalinya tatap orang tuha di jalan. Amun nih kembangkit maka masbuknya dan amalannya kerja masbuk itu. Masya Allah. Ya Allah orang nih dua macam. Sampai malaikat Jibril manahani belakang Rasulullah. Yang pertama karena sidin memuliakan orang tua. Yang kedua kebiasaan sidin sudah kada masbuk. Nah, jadi tetap ditahan oleh malaikat Jibril supaya napa ngarannya kada masbuk nih Sayyidina Ali. Dan yang paling aneh ujar riwayat nih, Allah Ta'ala menahan malaikat Mikail supaya matahari jangan terbit dulu dengan sebab memuliakan orang tua. Hai Tuhan malaikat Mikail, tangan tahan nih matahari jangan timbul dulu. Tuh Sayyidina Ali belum tuntung lagi, ini masih berjalan lagi. Matahari ditahan karena memuliakan orang tua tadi. Luar biasa kalau karamatnya nih sampai kawah sembahyang. Kalau malaikat Jibril turun manahani Nabi supaya jangan bangkit itu biasa aja sih. Tapi nang anehnya ini sampai Allah Ta'ala menyuruh malaikat Mikail supaya menahan matahari jangan terbit dahulu. Tuh Sayyidina Ali belum sembahyang lagi nya. Ini memuliakan orang tua. Matahari ditahan artinya malam itu belambat sedikit. Malam itu talawas malam pada siang. Kenapa ya? Karena matahari ditahan. Imbas idin setuntung sembahyang tuh timbul dah jam malaikat Mikail jatuhan sudah alinya sembahyang sudah. Karena kan kalau inya matahari timbul israk ngarannya sudah. Kada boleh lagi sembahyang subuh sudah masbuk anu ngarannya apa ngarannya di qadha sudah. Padahal ini derajatnya orang Nasrani yang dimuliakan. Apalagi orang Islam. Apalagi orangnya taat beribadah, apalagi kain ini rajin, sidin beilmu, pulang alim, pulang tambah pulang sidin orang ahli agama, pulang tuan guru, tuha, pulang wajar aja kita jum tangan kai tuan guru najib kenapa ya sidin itu semuanya memiliki mana tuha, mana alim, mana rajin beribadah. Ini orang Nasrani aja malaikat nih disuruh Tuhan manahani apa matahari, apalagi kita memuliakan orang. Insya Allah bakaramat hidup bila kita memuliakan orang tua itu bakaramat hidup juga orang banget itu, apalagi nang orang tua ini kuitan kita makinnya lagi. Kemudian sambungannya insya Allah sebutin lagi kisahnya kita sambung di minggu akan datang insya Allah. Ini aja yang belum sampaikan, mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita selamat dunia selamat akhirat. Tidak ada tujuan kita untuk bayar tadi sekadar ilmu barataan. Mudah-mudahan tujuannya agar selamat dunia selamat akhirat, masuk surga bighairi hisab. Amin amin ya rabbal alamin. Istawu